Gdje ste bili ljudi? Danas ću vam pokazati kako napraviti katapultu od štipaljke. Potreban materijal štipaljka, rasturena, vidite. Oholepak i čep. Sada, za početak uzimamo štipaljku, stavljamo ovako, okrećemo donji deo, okrećemo gornji deo. Stavljamo ovako, onda uzimamo žicu štipaljke, kačimo na štipaljku i ako štipaljka uspe ovo, onda nastavimo sa radom. Ako ne uspije, onda vi pokušavajte kod kuće. Sad vam je potreban oholepak. Ovaj deo ovdje stavite oholepak. Više vam oholepak neće trebati. Možete da ga doložite, ja sam ga odložio u posudici. Na taj oholepak stavljate čep. Sad ću vam pokazati kako. Evo, vidite. Da vam ostane deo, mali deo prazan ovdje. I ostavljate da se suši. Ako ne uspije, onda uzmete oholepak, stavljate na donjem delu i opet ga odložite po strani. A ovo držite dok se ne osuši. Evo tako. I katapult je spreman. Sad ću vam pokazati kako radi. Samo da uzmem nešto što ćemo ispaliti iz njega. Evo, vidite, na primjer, dugmence. Možete ispaljivati bilo što. Držite ga ovdje i evo. Evo. To bi bilo sve za danas. Ako vam se dopao klip, subscribeujte ga i vidimo se u narednim klipima. Doviđenja.